Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa kabar sahabat beriman, ketemu lagi dengan saya di channel kisah islami terkini Kali ini saya akan melanjutkan kisah kelanjutan dari kisah hijrah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari part 1 Sebelum kita melanjutkan kisahnya, saya ingatkan lagi untuk mendukung channel kami dengan cara subscribe, like, and comment dan tekan tombol loncengnya agar kami lebih bersemangat lagi untuk membuat kisah-kisah Islami terkini lainnya pada hari ketiga. Sesuai kesepakatan yang pernah dibuat antara Abu Bakar dengan Abdullah bin Arkayat, dia datang ke Gua Sur untuk bekerja sama membantu sebagai orang yang dibayar sebagai penunjuk jalan menuju Yasrib dengan mengambil jalan yang tak biasa dilalui orang. Padahal Abdullah bin Uraikit atau Abdullah bin Arkayat ini seorang musyrikin, maka yang menawarkan jasanya secara profesional. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam membutuhkan seorang pemandu disebabkan rute perjalanan yang mereka tempuh bukan rute perjalanan yang biasa ditempuh oleh kebanyakan orang, melainkan rute alternatif yang tidak banyak diketahui untuk menghindari pengejaran kafir Quraisy. Di hari ketiga, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Abu Bakar beserta Abdullah Arkayat mulai melakukan perjalanan hijrah dengan menggunakan seekor unta dengan rute memutar berbalik arah tujuan menuju Yaman. Di kota Makkah, kafir Quraisy yang gagal menemukan jejak Nabi Muhammad mengadakan sayembara yang diumumkan di pasar Oukas dan sekeliling Ka'bah bahwa siapa saja yang berhasil menangkap Muhammad, baik dalam keadaan hidup atau mati dia akan mendapatkan hadiah 100 ekor unta. Seorang kafir Quraisy bernama Suraka bin Malik al-Mudaji tertarik dengan hadiah sayembara itu, dia segera memacu kudanya untuk melakukan penyisiran sekaligus pengejaran hijrahnya Nabi di tengah gurun pasir yang luas. Surakah menangkap bayangan tiga orang yang sedang melakukan perjalanan menuju arah ke Madinah. Dengan pedang terhunus, dia memacu kudanya dengan penuh semangatnya. Namun, beberapa kali kudanya jatuh terjungkal. Surakah yang berniat membunuh Nabi terjatuh hingga ditolong oleh Nabi. Surakah menyadari kesalahannya. Dia meminta diampuni dan menyatakan masuk Islam. Pada hari ketiga, hari Kamis, tibalah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di desa Kuba. Selama beberapa hari di sana, Nabi sempat mendirikan sebuah masjid. Itulah masjid pertama kali yang dibangun dalam sejarah Islam. Sampai hari ini dikenal dengan Masjid Kuba. Pada hari Jumat, di Kuba Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bertemu kembali dengan Sayyidina Ali bin Talib yang menyusulnya di sini pula lah Nabi menerima keislaman Salman Al-Farisi, seorang pemeluk agama Kristen yang berasal dari Persia. Selama empat hari-hari di Kuba, Nabi dan para sahabat melanjutkan perjalanan memasuki kota Yasrib. Sebelumnya, Nabi ditemui oleh Zubair bin Awam yang ketika itu berusia 21 tahun yang membawakan jubah putih agar dikenakan Nabi sallallahu alaihi wasallam saat memasuki kota Yasrib. Perjalanan hijrah Nabi berlangsung selama 14 hari, meski biasanya sudah bisa sampai dalam waktu perjalanan 10 hari disebabkan Nabi bertahan di Gua Sur selama tiga hari, para penduduk di Madinah selalu menunggu kedatangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di sebuah tempat bernama Hara, di sebuah perbukitan batu hitam yang memungkinkan bisa melihat rombongan Nabi dari kejauhan. Tepat pada hari Senin, 16 Rabiul Awal atau bertepatan tanggal 20 September tahun 622 Masehi, disambut sukacita oleh segenap penduduk Yasrib dengan sambutan daf atau tabuhan gendang rebana disertai syair, tala al-badru alayat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memasuki kota Yasrib, kedatangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Yasrib diperebutkan oleh penduduk kaum muslimin, mereka berebut menarik tali kekang unta beliau untuk mengajak Rasulullah bertempat tinggal di rumah mereka. Namun, Rasulullah meminta, "Biarlah untanya sendiri yang menentukan di mana beliau bertempat tinggal unta yang ditunggangi oleh Rasulullah. Akhirnya, berhenti di pekarangan rumah Abu Ayub Al-Ansari. Disanalah Rasulullah memulai bertempat tinggal beberapa bulan sebelum akhirnya beliau membangun Masjid Nabawi dan beberapa kamar untuk beliau tinggali di atas sebuah tanah yang dibeli dari kakak beradik yatim piatu di Yasrib tersebut." Tak lama kemudian. Rasulullah mengubah nama Yasrib menjadi nama baru Madinah Al Munawarah yang artinya kota baru yang bersinar. Kemudian, Khalifah Umar bin Khattab menjadikan peristiwa hijrah pada tahun 622 Hijriyah atau bertepatan tanggal 20 September tahun 622 Masehi inilah yang dijadikan sebagai momentum awal tahun baru Islam 1 Hijriyah dalam penanggalan umat Islam hingga hari ini. Demikian kisah perjalanan dakwah Rasulullah bersama para sahabatnya yang penuh dengan perjuangan yang sangat menggetarkan demi menegakkan li'ilah kalimatilah, sehingga Islam pun tersebar ke seluruh penjuru dunia hingga hari ini. Wallahu alam bisawab, sampai jumpa di video selanjutnya, dan wassalam.